Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. February ni 13 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Kawlram nichuah thlanglei ah inn le lo chuahtak in a zaammi hna hi minung tingthum le thong 60 le thongkhat tiang an phan cang. Kani peng chung i ummi khua khuathum hna cu sac ralhrang pawl nih mei nan khangh caah mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam. Salinci ah khuate pawl mei na khangtu sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pali an thi. Sac ralhrang pawl le MDY PDF karlak ah suimilam paruk renglo kahdohnak a chuah i sac ralhrang lei minung 25 an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih nunnak a liam ve. Kawkarek khua chung i a ummi sac sakhan cu luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang lei minung paruk nak tlawm lo an thi i an meithal zunthum zong an lak khawh timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Kawlram nichuah thlanglei ah inn le lo chuahtak in a zaammi hna hi minung tingthum le thong 60 le thongkhat tiang an phan cang. Kawlram buaibainak ruangah inn le lo chuahtak in a zaammi hna hi mipi minung ṭihda tamah nga tan renglo an si cang tiah nuhrin covo lei zohkhenhtu UNOCHA nih cathanh an chuah. Mah chungah hin ṭihda tamah hnih hi cu 2021 February thla i sac ralhrang pawl nih hramhram in uknak an lak ruangah a chuakmi rampi buaibainak ruangah a si tiah an langhter. Kawlram nichuah thlanglei ah inn le lo chuahtak in a zaammi hna hi minung tingthum le thong 60 le thongkhat tiang an phan cang tiah UNOCHA nih cun a langhter. A luancia mi zarh chungah khan Kawlram nichuah thlanglei ah vanlei le hriamnam ngan hna in kahdohnak a fah caah tualchungmi nunnak a liammi le hliam a pumi zong an um tiah an langhter chih. Mah ca ruangah inn le lo chuahtak in a zaammi hna le mipi inn pawl a rawkmi zong pehtlai in a um tiah an langhter. 2022 December thla dih in i thawk in sac ralhrang pawl le KNLA ṭangṭi phu fonh hna karlak ah kahdohnak a fah caah Kayin ramkulh chungah mipi humhimnak ding le nuhrin covo kongah lungrethei a si tiah an langhter chih. Kahdohnak ruangah khua 20 i mipi 17,000 renglo hna cu inn le lo chuahtak in an zaam hna i atu hi Thai le Myanmar ramri ah ramlak ah an i dor hna. Hi bantukin inn le lo chuahtak in a zaammi hna cu eidin tirawl le sii-ai bawmhnak an harh tuk tiah UNOCHA nih cun a langhter. Kayin ramkulh chung hmunkip ah hin sac ralhrang pawl nih chekhlainak kaih pawl hna cu mah hlan nakin an rengh deuh caah ralzaam mipi pawl bawmhchanhnak dingah a har ngai tiah theih a si. Kani peng chung i ummi khua khuathum hna cu sac ralhrang pawl nih mei nan khangh caah mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam. Sagaing ramṭhen Kani peng chung i ummi khua khuathum hna cu sac ralhrang pawl nih mei nan khangh caah mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam tiah KLG PDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatte Media a chim. February ni 8 ni le ni 9 ni ah Kani peng chung i ummi Tapi Taw khua, Ungping Saih khua le Nanlabuh Myo khua hna hi sac ralhrang pawl nih nihnih chung pehtlai in mei nan khangh caah mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam hi a si tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih khua khuathum hna cu nihnih chung pehtlai in mei nan khangh caah khua khuathum in mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam. Anmah lei tilawng cu kanmah lei nih kan lakpiak hna caah khua cu mei in an khanghnak hi a si tiah KLG PDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Salinci ah khuate pawl mei na khangtu sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Salinci peng i ummi Nguita khua mipi inn pawl a khangtu sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pali an thi tiah Yinmapin Battalion 28 DMSA phu nih cathanh an chuah. February ni 9 ni ah Salinci khua chung i a rak chuakmi sac ralhrang le Pyusawṭhi zakhat hrawng hna nih zanlei sang ah Salinci peng i ummi Nguita khua cu mei in an khangh. Mah hnuah zanlei suimilam 4 hrawng ah Yinmapin Battalion 28 DMSA nih hruai in hriamnam ngan, hriamnam he hna in an kah hna i suimilam 2 renglo tiang kahdohnak a chuak tiah DMSA sinin theih a si. Hi kahdohnak chungah hin sac ralhrang lei minung pali an thi i minung panga hliam an pu. Sac ralhrang lei hriamnam ngan in an kah tuk caah mipi vengtu ralkap hna cu hnu ah an kir ṭhan tiah DMSA nih cun an langhter. Hi bantukin kahdohnak hi Yinmapin Battalion 28 DMSA hna nih hruai in Yinmapin Battalion 11 Black Tiger phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. SSU ralhrang pawl le MDY PDF karlak ah suimilam paruk renglo kahdohnak a chuak i SSU ralhrang lei minung 25 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pahnih an nunnak a liam ve. Shan ramkulh chaklei Nawngchu peng chungah SSU ralhrang pawl le MDY PDF karlak ah suimilam paruk renglo kahdohnak a chuak i SSU ralhrang lei minung 25 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pahnih an nunnak a liam tiah Mandalay PDF hna nih cathanh an chuah. February ni hra zinglei suimilam paruk hrawngah Mandalay PDF pawl cu SSU ralhrang pawl nih an rak kah hna caah kahdohnak fak ngaingai in a chuak tiah MDY PDF nih cun an langhter. Hi kahdohnak chungah hin vawlei lei lawng in si loin SSU ralhrang pawl nih Mi-35 helicopter le raltuknak vanlawng hmanh in voithum tiang kah an rak bawmh hna tiah theih a si. Mandalay PDF lei cu ralkap thazaang le hriamnam thazaang tam deuh in a rak kaptu SSU ralhrang pawl hna cu an kah hna i ralhrang hriamnam zong an lak khawh tiah theih a si. Kahdohnak chungah SSU ralhrang lei minung 25 an thi cu an mit in an hmuh hna i a dang aa hliammi zong an tam tiah theih a si. Kahdohnak hi suimilam paruk renglo chung a chuak i Mandalay PDF chungtel ralkap Sitnai le ralkap phu hna nih ram le miphun ca nunnak an pek tiah MDY PDF nih cun theihternak an tuah. Kawkaraih khua chung i ummi sac sakhan cu luhnawi nan kah hna i sac ralhrang lei minung paruknak tlawm lo an thi i an meithal zunthum zong an lak khawh. Kayin ramkulh Kawkaraih peng Tanda U sang i ummi sac kaih sakhan cu KNLA le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhnawi nan kah hna i sac ralhrang lei minung paruk an thi i an meithal zunthum zong an lak khawh tiah Ciaphiu Sit kong i rianngeitu pakhat nih a chim. February ni 11 zinglei suimilam panga le cheu hrawngah mah sakhan cu KNLA le PDF ṭangṭi phu hna nih luhnawi nan kah hna i sac ralhrang lei minung paruknak tlawm lo an thi i aa hliammi cu fiang in theih a si rih lo. KNLA ṭangṭi phu fonh lei in ralkap pahnih fak tuk loin hliam an pu tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei nih hmanmi pistol meithal pakhat, M3 meithal zunhnih, kuan bawm li, RPG pasarih, bawmthei pakhat an lak khawh tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih mipi pawl hna cu vanlawng in hriamnam ngan in an kah hna tiah an langhter. Mah ruangah Kawkaraih peng chungah kal um i ralrin ding in mipi vengtu ralkap nih theihternak an tuah. Myanmar rampi February ni 11 ni kahdohnak sac ralhrang lei minung 72 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek. Myanmar rampi February ni 11 ni kahdohnak sac ralhrang lei minung 72 an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah Yangkung Khat media nih a langhter. Mah ralhrang minung 72 thimi hna hi Magway ramṭhen Minbu Khayan, Magway ramṭhen Minbu Khayan Kampia Ye sakhan in 30, Magway ramṭhen Saw in 11, Magway ramṭhen Pakhuku in pahra, Magway ramṭhen Magway in pakhat, Sagaing ramṭhen Kanbalu in panga, Sagaing ramṭhen Salinci in pali, Sagaing ramṭhen Ṭansi in pahnih, Sagaing ramṭhen Sagaing in pahnih, Kayin ramkulh Kawkare in paruk, Ṭaningtai ramṭhen Lawnglung in pakhat, an zate minung 72 an thi i mipi vengtu ralkap le nunnak a liammi hi Magway ramṭhen Saw in pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zanlei ah thawngthal he kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuah la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.